mono sana mwanche omoria bw'etaseni kia Ndizi TV na ebiro binde naende ngokwarigania ase omoroberio bw'ense y'obonchereria ase tokwemanyia aria agenderete gokorekana ase ense yaito ya Kenya mbinto ki biria biagenderire gotira amagori naboigo mbire bibiri bigenderete kogwa amagori chingaki toroche boigo eserekari egenderete kweroberia naende mono chingaki yabeire egekobeka efinance bill bosio bw'ebunge Ase torachi gokwanera amange, nki egochi go nki egochi gokora, naki egochi gokonya abakenya, naboigo chingaki omoroberi bw'okoagacha chinyomba ogendete koreta riberera ase abakenya baganetie komanya naki barachi gokonyeka goetera omoroberi oyio naboigo naki orachi goikerana. Igo omwanchi omoria ngokwarigani bene, erinde osange naintwe tomanye ngai okobwatia omoroberi korwa naboigo ase esector y'oboonchoreri naraia aria ogenderete korora agendete goonchoreria igo Nyora ase ensemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www dot ndizi tv dot net. Erieta riane Frida Kerubo, chingaki tochi gosanga ase oboamo ekiagera nimbwate abageni ase estudio Abwo torachi gokwanera naki togosegeta abasae, erinde basoe ase esecta y'oboonchoreria, erinde basoe ase okwegendereria, naboigo koenekia ng'a nkwenyorera bare eng'eria yabo ya kera rituko. Igo nimbabwate ase estudio iga, tiga ng'ire ribaga eri iga kobaarigani, batomanye naki bakorokwa, naboigo nki bagokora ase orogongo oro iga rwa Gusii. Karibu sana. Asante. Nabo komanyia omwanchi omoria naki okorokwa, ande ninki ogokora ase orogongo rwa Gusii. Mbuya mono morari Frida ase ogotwarigania ase studio yaito ya Ndizi TV ase amarieta Natos Mogoi omoteneneri bw'ekegancha kia Youth Fund ase County Coordinator Youth Fund ase ecounty yaito ya Kisii. So egasi yaito nogokora egasi na abasae gohakikisha ngochaka bare ebiashara Gose nkobigendereria bare erinde binyare gokina ase bigende ase ekewango kende. Ee bono. Ah, karibu sana ase estudio chingaki torachi komanyia omwanchi omorigereria ane mono omosae oria oganetie kogareia oboonchoreria bwaye naki abwenerete konyora ah, chibesa echi chia youth fund ase okwegendereria boigo nimwanche omorigereria nimbwate omogeni onde ase estudio nere tiga atomanyie naki akorokwa naende inki keria agokora karibu sana. Asante sana. Asanti ase ogotwarigana naende ase estudio ya Ndizi TV. Ase amarieta nkorokwa Simon Mogaka Oriosa, omokori ebiashara Busia, naende na omoremi inde. Yes. Aha, igo ogokora ebiashara na oboremi. Eh, ngokora nde ebiashara. Naende ne noboremi ngokora nde nabarobwo. Yes. Ah, karibu sana ase estudio yaito erinde tosange amange. Akorende tiga torachakera naye Atos. Kegancha ki'abasae twabeire tokoraigwa ase amatuko amange, korende ntomaeti ng'a ng'aki togoikera chibesa echio intwe buna abasae. Koratomanyie ango ninki keria omosae aganeirie gotwara erinde aikere chibesa echio. Mbuya mono morari Frida. So ase ekegancha ki'abasae, buna nateba egasi yaito noko ogo ogo ogohakikisha ngo ko encourage tore abasae gose koba facilitate basoe ase amang'ana ya ebiashara gose obonchoreri. Abasae, omosae noria ore emiaka kumi na nane mpaka sarasini na tano, lakini egatiba egatano oria otaraika emiaka sarasini na tano. So igo na emiaka kumi na nane mpaka sarasini na ine na emetienyi, oyio nere omosae. So abasae buna abwo ntobwate chicategory ibere, konyara go benefit. Ecategory entang'ani neri ekero are omosae kibinafsi. So omosae binafsi goika atware ebiashara tiyari, ekero abwate ebiashara, ebiachire ase emetienyi etano amo, naende abe ogotumeka ebenki ase oboonchoreri bwaye, ekero aonirie estock, obeke chibesa ase account yaye, ekero agochi kogora twarora okorusia ase account yaye, chiachi kogora. So yarosia ecv ya ebiashara biaye, naende twarigereria chirecord, goika ebiashara ebio onye bitakire gotwara elicense bitware elicense, alafu omosae buna oyio nabo agotoretera ebank statement ya six months, twagenda ase ebiashara biaye twabirigereria, twarora naki bigendererete gokora twa assess. Alafu tomoa advice na komoa amafundisho naki aragendererie ebiashara biaye ase enchera engiya. So omosae buna oyio ekero twachakire twarora mbuya are na credit history yaye ere buya CRB naba ago apply egati ya elfu mia moja mpaka milioni mbili ase engaki entang'ani. Ekero akoria koirani. Naende nabo ago apply egati ya milioni mbili mpaka milioni tano. Ebiashara biaye ekero birabe ebinene mono, nabo ago apply mpaka milioni kumi. Chibesa echi ase individual, echibwate interest gose efaida togochajia isano emo igoro ya emia, yaani 6 6%, aha. ase omwaka. Aha. Ayio nase ensemo ya individual. Ensemo ya individual. Igo basically emineti ng'a omosae kairire 100,000, efaida agoakana ase omwaka omogima, echiribu isano emo chioka. Naende omosae onde category ende eranyare go benefit, mbari bare batabwati biashara, lakini okonyora nambarikire emeremo. So omosae buna oyo nabo agocha akorete ebank statement yaye, koroki omoshahara ngosa ore, arete chipayslip isato, chia bwango iga, atoretere rirube riria riokorikwa ecopy, omosae buna oyio nabo akonyara go apply egati ya elfu mia moja mpaka elfu mia tano, erinde agende achakere ebiashara, eraundi ende ogocha tomoe chiria chia ogo expand. Na na enchera ende ya kabere, nase ebikundi, egekundi nkeri kebwate abasae bare abarai, omochairman na secretary na treasurer, bonsi goika ba abasae. Alafu members, total composition ya all members, batakeire 70 at least 70% babe abasae. Kwa mfano onye bare batano, bane babe abasae, oyomo nabo agwancherwa goetania emiaka. So abasae buna abwo ekero bare ase ekeombe babwate certificate, barabwate account, alafu ba bago apply gocha ase tore, baakane elfu moja mia mbili, twabafundisha, alafu baadaye nabo bakoba funded egati ya elfu mia moja, nabo bagochakera elfu mia moja, bairani bagende elfu mia mbili, mia nne, mia tano, mia sita, mia nane, emilioni eyemo. So besa echi nchibwate interest, etokona etokonacha management fee yoka ya 5%, banywa the rest bakora ebiashara. Yeah. Mbuya mono sana ase ogosangana intwe na gotoeresera iga ase obwagare. Akonde nochi gotomanya ng'a omonto ere ogotaka gochakia obonchoreria. Kero kende ngikeria omokorigereria mwamanya komoa ekiagera omonto oyo tanya gokora obonchoreria bonde bwensi nabwate ekerengererio ki'ogochaka ngikeria mogoconsider mwamanya komoa chibesa echio. Mbuya mono sana mwanche omoria bw'etaseni kia Ndizi TV nigo togendete gosanga ime y'omoroberio bw'ense y'obonchoreria. Ase tombwate abageni ase estudio ntobwate omoonchoreria Simon naboigo ntobwate omocoordinator o Youth Fund korwa ase ecounty ya Kisii oyogendete gotomanyia naki ase ensemo yabo bagosigete abasae ase eng'encho yokoenekia buna nkwegendereria bare naboigo kwenyorera eng'eria yabo ya kera rituko. Korende tiga nsoe ase ensemo erinde naro ase ensemo ya Simon natotebia ng'a nomoonchoreria are naboigo nomoremi korende timanyeti mbwonchoreri ki boria agokora omanyete oboremi Nerieta rigare sana, nabo okoba omoremi bw'etugo, omoremi bw'ebimeri, ao a atianga aratomanyia nere ase ensemo yaye, ngike eria agokora. Karibu sana naende. Mbuya mono Frida. Aha. Eh, buna nagotebi inche nomoremi naende nomokori ebiashara ande. Mm, ekero narenge college, Aha. narenge university Maseno, 20 between 2010 and 2014, Nachagete kwe involve abasongo mbare bachete for exchange programs bagakorire amang'ana ya agriculture, horticulture that is, though inche narenge gokora amang'ana ya accounting, nkaba interested ekero barenge bachaka gosomia abanto iga aria igoro ya oboremi aria western, aria Maseno, Luanda, nkaba interested ngansa kobabwatia, egere ntware obomanyi mono ng'a nki eke bagokora. Nkero kende aye nkosiki chingaki echi kware gokora? Nare gokora accounts. Eh, inche am a graduate account, accountant, but rende nkaba interested na amang'ana ya oboremi, nkanyora abagokora amang'ana a smart farming, oboremi bwa kisasa. Yaani ng'a barenge go bakoenda ase omogondo bw'omoremi, bamo barigereria riraba riaye, bamopimera riraba, bamanya rende nutrient composition ye riraba riaye, ekero bamanya komo advise the kind of fertilizer ago apply ase riraba riaye, depending ne need ye riraba riaye. So from there, nkamachi nka nkaberwa for some time, nkanyora ng'a eyield egocha igoro because ekero gwa. Why I used that strategy because mostly currently banto mbari komanya because abanto bono iga bamanyete riraba na okobeka ebituma engoro ime baganya after 6 Baganya months ebiara. bas no nkanyora ng'a abanto bange ntomanyeti boremi obo neba ng'a na obokombe ogotumeka tari bokombe bweka bwensi bo- bobwenerete gotumeka. So nkanyora abasongo aba bagotosomia bagosomia abaremi ng'a riraba Rikorere soil testing, riraba eri, manya ng'a inki riganye because nkotwara tore soil diseases yaani nkotwara tore oboremeru bwe riraba. Lakini bono baremi abange because of lack of information bari gochia bamanya ng'aki riraba ngoika riria riakora ki? Riatwara oborwaire. Bono kwanyora riraba riabeire exhausted because of because of misuse of that soil Yeah. okosimeka boira boira Tori goria nonya na engaki tori riria koria time rioko rioko heal gose tori ko tori ko ekero need ye fertilizer gete ya yatakekanire kwanyora ng'a mo mo omoremi tari gokora ki tari komanya kwanyora ng'a for example currently in South Nyanza that is I'm talking about Kisii region Bono iga one acre of land specifically ngokwanera ebituma eko yield 8 bags of 90 kg but other regions the same same piece of land one acreage eko yield 30 bags so in fact we are short of 22 bags why it is because we don't apply the right strategy ya farming so ekero nanyora that information from there ekero na graduate in 2014 ngacha ngateba ng'a tiga ng'irana nigo narakore aganto gake igo tokara partner na abanto ba ba soil care Kisii ekero barenge aria kare nkara baki nkobatarera ngateba tiga nigo naratema a small piece of land igaa nara apply what I learnt college from those guys who are there ngaa in fact ngasimeka aganto gete agapiece gete karenge agake karenge less than 50 by 20. Engaki eyio Athos nachete, eh, karenge agake sana, agake sana sana sana. Ehe, nki gwasimegete? Ebituma nasimegete. Aha. Eh, napimete riraba eri nariruseti riraba eri nkaira ng'umbu, bagampimera, bagantebia fertilizer ki etakeire, nka apply the right fertilizer according to maybe from what they told me, ngasimeka. In fact, agakwerenda akwo, aka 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 piece of land ako karenge agake sana, nka yield one bag. Ebituma biare komera bibere bibere, ebinene ebinene. In fact, that is when Atos ne na ne ministry ya youth fund babete interested. In fact, at that time, Mpaka abanto korwa Nairobi, Ministry of Agriculture, walinitembelea after riria ndambekire ase epage eria yabo, walikuja mpaka kwa nyumba, ekeene bakanyora ng'a ege it egetuma eki giakorete buya sana. Naende ngakora nkairorera naende, the yield was the same. So, Ogatumeka the same nini ogatest naende riraba Ngas test riria naende naende riraba oga nkanyora ng'a need nere ororo naende apart from kobeka DAP na CAN for top dressing naende nko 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 use narenge local manure narenge go dry that waste ya eng'ombe naburukani na eye chingoko iga abwo nanye dry naburukani na eribu nanye dry yamanya korosia a very nitrogenous fertilizer ekero kwanye apply in fact na na nare konye apply mpaka top dressing so e yield was massive so from there nkaansa bono nkarengereria ng'a I need to expand it to eh, large scale farming. Eh, Ate ngo torairane ase Atos ekiagera ngwabo mention ng'a nere otarete ase ensemo eria akarora ng'a akagondo aka actually nagake. Naki mwaumeranete na Atos bakagacha gotara ase ensemo yao? Atos, na ekero narwa ecollege nachagete gokora egasi na ne an NGO, World Vision at that time, twarenge gokora ase amang'ana a youth, youth empowerment at that time. So, Eh, you can see the relation between what we were doing as a NGO and the And, ase ase atose agoserve. So at that time togansa koumerana ase chiforum, a number of forums, eh, nkanyora ng'a twabeire so close, nkamotebia ng'a he's the right person inanyare goshare what I do, na nabo okonyora ng'a o expand maybe my thinking, gose nabo okonyora ombekire input in terms of support, onyore ng'a what whatever that I'll do nabo keranyare gokonya abange. So that is how we met. Aha. Yes. Ah, Atos, aye ekero gwaikeranete ase ensemo eria okora ng'a akagondo aka na agake, ah, nki keria gwaconsiderete mpaka mogachaka gochaka komosupport? Ekero twamotarete, twanyorete akote egasi engiya, ase omogondo omosinini, tokarora naki ebituma bibegete bibere bibere, Naki twasete komoboria naki egokora amang'ana aya, agatoeresa. So tokarora narenge very passionate ase amang'ana ya oboremi, naende neruete gokora eproject erinde anyare go create self employment. Korwa abwo twanyora ochakire gokora egasi na farmers, koba empower erinde banyare go go pro ko increase their production. So tokarora egasi yaito entang'ani erinde komo promote na oko oko okomo expose erinde abanyare komanyekana korwa abwo abanto banyare banyore services chiaye erinde nabarabwo bakonyeke ase ogokinia production. Na egento kende gia kabere, tokanyora nambare ase egekundi bakorokwa Wise Innovators. Yes. Yaani abanto abang'aini ba- So tokanyara koba support tukawafundisha amang'ana ya ebiashara, tukaba support nomo ne loan ya elfu mia moja, bagasoa gokora ebiashara biabo. Ng'ora ng'ora igo toka togatira tokanyara komokonya baadaye ekero opportunity gete yatoka, togashirikiana nere, aka akanyara gopro go gokinia amang'ana aya ya oboremi. Yeah. Aa mbuya mono sana. Simon nigo bakogototebia ng'a naro nobwate ebiashara twarakwanire ake iga ase ensemo ya oboremi, naende nabo okorakwanera ase ensemo ya ebiashara. Oo kwanza ngirane magega ake. Ekero nachaka oboremi obwo, Atos bagato support through ase youth fund, but that was not enough because at that time land was not there nabwate enough land yogokora large scale farming, but there is an opportunity yachete from eoffice yaye. Ngaki eyio narenge ase NGO, ekwerende competition ere yarenge Kenya that time, yalaunchetigwe na emi ya na MSEA. Ministry ya Youths na Entrepreneurship National Government, tware gotwara chi business plan competition. Ekwerende eyio nanyenyorete Atos ontebeti, ngatara gochia ofisi yaye nkanyora ng'a eadvert eyio nere ororo, naende it was the last day by the way yarenge esieku 2019. Nkanyia apply competition eye ya mbele na biz yare korokwa mbele na biz business plan competition whereby eministry yare korigia 750 youths babwate the best business plan competition. In fact na inche nka nkareta eyio yane ya agriculture ya smart farming fortunately it was among a business plan ya wineti competition so we were awarded Timanyeti gose ninkwane the amount that I won, I don't know. But eh, Ogokwana. eh, nka, eh, nka I was among the youth bari twa twa na I was among the youth bari twabwete nkanyora 900,000 so nka expand my business from there nkaenda Bonchari Amate nka nka lease land I have a land there and lease it for 10 years Bono iga nabo mbwate almost 5 acres ngosimeka ebituma. So first farming yane nakorete in 2021 because that is the time nanyorete chibesa echio, ngasimeka ebituma bigakora buya sana, nabo nanyorete almost 140 bags. Ngachisupply gochia sukuru. I apply the same same technique because at that time ensemo eyio ya Bonchari harvest yare gokorwa very poor lakini ekero kware korigereria kware go compare my farm and the And neighbor others. omonto akobuga ng'a kai. Iga iga riraba eri na erimo, it is because that I did differently, I did my farming differently, nkanyora ng'a my yield, my yield surpassed the expectation of many, naende nkamanya koonia ebituma ebi gochia chisukuru, so nkamanya gochia nkarengereria ng'a in fact institutions chinyinge sana chigacha mogondo. Media stations pengine ninwe motang'ikire. Okonyora okora ntorai ntoraigora maybe. Nkonyora moraika but rende still I'm doing the farming mogocha gotara one time bagatara but again nkarora ng'a because now that farming yoka teri kogera mbe busy still I have the potential in other fields nkarora ng'a I can now again open a side hustle nari nachagete hardware business yes bono currently nimbwate hardware business yaigoretwe from farming mbwate eduka jogaria ekorokwa Kisii East Ceramic Centre ngo nkonia ebinto bia construction mostly finishing materials chitairi echi chisimiti emirango ebinto rende bionsi pi bia finishing chimarble echi so bionsi pi bia originated from Farming. farming and also partly chikaru from what was left from the Mbele na Bees Fund. Yes. Ah, mbuya mono sana ntaete morabwatera abwo torasoe ase omotima komokia igo tokoirana ntogenderere gosanga amange. Mbuya mono sana omwanchi omoria oetaseni kia Ndizi TV nigo togenderete gosanga ah, ime y'omoroberio bw'ense y'obonchoreria ase togenderete gosanga na abageni baito ase estudio chingaki togenderete gokwanera naki abasae babwenerete gosegetwa Naboigo koenekia ng'a nkoegendereria bare amatuko a bosio. Igo mwanche omoriete torasoe ase omotimoko moke igo, aa tokoirana ntogenderere gosanga amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodcar ime y'omochie o Kisii nkorua bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore, magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne chimia isano. Ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa mbili unusu mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa mbili unusu mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodcar Clinic, macho bora kwa wote. Enyagitari ya Worldfit Health Center eyio egotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorua obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, intwe nabanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida yokorwaria amarwaire tokoroka ng'a conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase nyagitari yaito. Intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition, nobonde obonge. So naki to kera omonto achire ofisi yaito toko make sure ng'a twamoadvisire nutritionally ng'aki akoerenda ng'aki agoitanga korwa ase okonyora amarwaire. Itogotumia amariogo a kawaida ayio togoteba tokoruga ng'a conventional medicine, twatumia amariogo akorwa ase endagera buna bono vitamins ama fatty acids, naende twamanya gotumia amariogo akorokwa ng'a herbal medicine. Noo tore enyomba ya Uhuru Plaza iga Bosongo, egoroba ya gatato, eroom 307A, naende ntobwate ebranch omochie bwa Eldoret, enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2, naende ntobwate ebranch ende omochie o Karatina opposite Absa Bank. Worldfit Health Centre, We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Happy Sabbath, happy day omwancho omorigeri bw'egetaseni kia Ndizi Television Gokoarigania ase enchera ya bene ime y'omoroberio obwansu bw'Esabato. Nomoroberio okoretwa aase ore kera rituko ria Jumamosi gochakera chinsa ikomi na ibere chia mambia goikera chinsa inye chia mambia ime y'omoroberio oyo obwansu bw'Esabato. Abange togokagera ng'a nintwe abanyene obomoyo. Togokagera. Na gekogera Yeso aruetwe ng'a ng'omonto oyomo akarema omogondo, Endagera ekaama, mpaka akamanya goteba ng'a bono agachia gotaka kobeka ebiage agateba ng'a bono omoyo one goka, Isaransa. nkoigore ebiage, nyigore erinde ndie amatuko onsi. Na omwana amatebia omo omoriri oyo rero naganirie obogima bwao, ase enchera ende ng'a omonyene obogima na omonene. Nigo togosanga amo naye ensemo ya devotion ase tokonyara koba tokonyora eng'ana emwamu egotoraa ase omoroberio oyio. Where your treasure, aria ase obe ase ebirengererio biago bire, aria ng'a onye gokomoa Yeso Kristo, tekoba akong'u omorisia onye koranderia omonto ng'a karue ensemo ya iko. Nyora boigo ngosoa tore aase amaigerio ye chileson ase tokonyara koba tokorigereria na koerera anene aria anyarire koba gakoegwa oborito ime elesson y'echuma enkima. Lakini magega ya mwanyabanto intwe konyara koba togosaria ase omogondo o Eden, naende twarangerigwe ase eriogi toriororo Rigoteba ng'a amisi ng'ai ore, inchwe onyare koba part of the family. Rigia oboruoti bwa Nyasae na oboronge bwaye, Matayo isano eme 33, na bionsi namamenterwe. Ase entunda ya gatato na ey'omoerio igo togosoa ime ya Request Tower. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitaeri chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo kobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi-water taps chionsi nochire. Boigo nabwo okogora chi-curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi-pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansora Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Inee omwanchi omorigereria. Mbuya mono sana omwanchi omori ebeteseni kia Ndizi TV chingaki togente gosanga ime omoroberi bw'ense y'obonchereria ase togendete gosanga nabageni ase studio ase tore nomocoordinator korwa ase ensemo eria ya Youth Fund Atos Mogoi naboigo ntore nomoonchereria Naboigo ore omoremi korwa ase orogongo rwa Gusii, oyio okorokwa Simon, ase bagendete gokwanera. Naki ase ensemo yabo buna ere omoonchoreria naki abere kagokonyeka goetera ensemo eria ya Youth Fund, erinde gogendereria oboremi bwaye naboigo oboonchoreria bwaye. Igo mwanche omoringo okwarigania naende, tosange ase obwamonyora ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook, Nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital nabo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.net. Aa toche ase ensemo ya gometa atwezi kwarachire ase estudio amatuko amange gototebia ng'a ekero omonto aganetie konyora chibesa chia Youth Fund ebinto mbire aganeirie gotwara. Korende ase ensemo ya Simon obere kagokwana ng'a ere nabete kagosirwa Nensemo eria ya Youth Fund mokaba mokomosegeta mokamoa nonya ne chibesa, akaba gakogareia oboremi bwaye naboigo gochakia obonchoreria. Ekero kende Simon koratotebi ingo ase ensemo yago, ego applyete as an individual gose ase ensemo ye group, naki eprocess eyio yarenge inki keria kwaganeiri gotwara? Ekero narenge go apply at that time because konyora tinachaka any business mpaka tware koba ase ekiombe, tokaba tokarosia ekiombe kia abanto kumi na tano, toka twabwate kera omanyete ekero more abanto abange kera omonto nabwate evision yaye, but at some point ngoika more mwa mwasanga ebirengereri ekero because. Ase amang'ana a groups netagete motware common agenda. Tokarangeria Atos, tokaramo tokarasanga nere ebirengererio biaito ebi twabwate at that time, agatotebia rende chiprocedure gose chisteps tobwenerete gotake before totara totaraba prequalified ase konyora ase efund eywo rende. Number one twachagete ekiombe, togakeregister, there is wise innovators, abasae boka, ekero twakeregister, toga toka lay down egento keria totagete gokora buna abasae rende. Toka igora eaccount. Account ne bank, ekero twaigure account ne bank, tokamanya ko kobwatia rende chiprocedure chiria batotebetie, motware ecertificate tokanya register rende na social service, tokanyora ecertificate yaito na social service, so at that time, ntwarenge ko social service ngototarera barenge, na gotoguide ng'aki tobwenerete kogenderera ekiombe eki rende gechi gokonywa ne chiinstitution chinde because tari youth fund yoka ekoenana chibesa, so you must be diverse ase kende gionsi mogokora. But rende the immediate institution bato liased nabarabwo, youth fund. Bagacha rende bakarigereria ebinto biria rende biaganeire totware, bank statement, chiminutes rende chigoteba inki tobwenerete gokora, members rende, members members rende babe existing, toe chi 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 objective chiaito buna ekiombe, bakarigereria all those bakanyora ng'aki, nkomeet tore the nkomeet tore the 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 conditions, requirements, aha. the conditions and the requirements rende, naria batotarerete rende. Bagapika our papers rende, then from there togatigera rende office ya Atos to decide whether we qualify or not. Koratotebi ngo kero kende ase ensemo yaino amatuko arenge yairete chibesa echio mokaba mogochinyora naende einterest yaire enga mwarenge gochajiwa. Ekero mobwate all the requirements In fact haikuchukua muda sana haikuchukua muda because I think it was less than 3 months ekero twanye applyete. Naende intre barabwo ebabwate e one off ekorokwa e one off timaeti gose ne interest nkonyeroka Management fee. one off management fee. Ng'a bono ekero kwairire 100,000 you you okoegwa 95,000 so banacha the 5,000 chiaba buna e one off management fee. Bono aye ogochia koirania 100,000 oise konyiaka in fact it is it is not even a percentage of of the nini it is less chinebe chibesa chinke sana ase omonto ore very serious ng'a nataete ko chimochange gose chichange ebinto biria bagokora. So Inche teri teri interest unless buna ateba ekero ere in personal gose individual loan nari ekorokwa interest but ekero ere ekiombe Eh, group, ekorokwa a one off management fee okonachu at source Aha. eh kwanyora ng'a onye gwa apply onye kware koegwa 100,000 kwaegwa 95,000 so that gwacha koirania echio igo noaka per month nabo okonyora ne chibesa chinke sana okoirania the end of the month eh. Ah, kero kende ase ensemo yaino buna ekiombe, eproject mwabwate mware gochi gochaki gose already mwabwate existing ah, project? Ntwabwate existing project Aha. naende still ngokora twarenge oboremi eh, ntwabwate a small grocery shop at that time naende ntwabwate na oboremi rende so ntwabwate ebinto ebi bibere biare gokorekana concurrently yes. Ah, mbuya mono sana. Atos, kore totebi ng'a ekiombe eke iga abanto barenge kebwenete getware bamanya the minimum number na the maximum number. Ekiombe eke gotwara the minimum number na abanto abasa abanto batano the maximum they can decide. Igo mbarabwo baranche. Mbuya mono sana. Kero kende ekero korigereria ekiombe buna ekiabo Simon, anki keria gwaconsiderete okabaa chibesa echi bagachia gokorera ebinto eproject babwate? Buna ekiombe buna ekiabo Simon, abanto bare wa yaani babwate motivation na passion naende barenge tiyari ase bagoteba buna iga tochiga barenge flexible ebiashara biabo mbuya biare gokora bia serious because endagera goika abanto baria so ekero twarusire nangochi bare ko invest serious Ntomaete na goika baya bagore alafu baoni baadaye barosie chibesa banyare goakana. So ebiashara biabo biarenge viable naende ebarenge watu wa kujituma mbarenge kwererana bono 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 bare gocha ofisi bateba naki togokora. So kwarora mbabwate yaani mbare motivated abanyene naende mbare tiyari gokora eproject eyio naende mbaroche emaana yogo yokoba amo because batagete bagenderere. So abanto buna abwo naende tokoba tiyari twabasupport erinde basuke bekonye bakonye abasae bande. Ekero buna ere bono arigete omosae oyomo around two. Akobaakana goetania elifu kumi na tano kera oyomo kerosi goetera esupport eyio. In fact tari babere mbaro in fact in a month because ntobwate offloading onloading in a month nabo okonyora abasae more than 20 ba benefit directly from my shop na abande mogondo so a number of them a number bono baria bare permanent bare Permanent, babere ah, aha. babere but eh, ntobwate casuals Nchiro, eh, aha. casuals buna bono ekero omozigo ochire ebagocha mbamanyete ekero barorire egari iga ya omozigo just pop there bagocha abange sana igo bono through that igo abanto na abange that spiral effect ye ye an organization gose a small business nkonyorire ng'a ngo ngo shift ere benefit gochia ase abanto abange either directly or indirectly yes. Aa atoze abasae mbare bare isiko iga aria omanyete twabete togokwanera youth fund ase egeka egetambe bamaete ng'a Angocha obisi iga aria ya Atozi, motebi chibesa ntagete, nogoichoria chiform chiria na mambia aye nyore chibesa nabo oratotebi ng'a aya ase ensemo yago ng'aki ogochi gwakora eprocess eria ekoira mpaka omonto achie konyora chibesa chiria. So obisi yaito, nabo nabo enge nyagitari, ekero gwachire nyagitari, akoeresa mochando ki obwate. Bakoboria ndi gwachagete, historia eyio. Omore omonyagitari okorora haja nero agotumia elab okorora haja teiyo mokorane. So naintwe nabo iga ekero abasae bachire tokobategerera Yeah. ase ekero batoakeire to assess nki nki eki ng'aki bachete amo twamanya history yabo nki batagete gokora mbabwate certificate onye mbabwati mbare tiyari goyetwara alafu ase buna barabwo ekiombe nki gekobareta amo so that twa build on korwa ase bare. Nabo oranyore abande mbare babwate chingoko, mbare batabwati, so twamanya onye mbabwati gose onye babwate mbabwate skills ekero twamanyire, alafu twamanya korora naki tokobafundisha because ntobwate ecurriculum, so youth fund nebwate ecurriculum yogosomia aba abanyabiashara igoro ya ebiashara naki bakobikora because then ebiashara ebinge ekero eresearch yakoretwe Kenya ne university ya Nottingham aria ase omochie UK na KCA University na youth fund yorogeti na gaps ase ki ebiashara ebinge bitari kogenderera gochia bosio. Tokagundua ng'a skills chi'ogokora ebiashara nabo okonyora nachi chibe chire the esababu enene ebiashara bitari gokina. Kwa mfano nabo okonyora buna Simon lakini nimanyete abwate equerende eyio na because naramoasesiri akobeka omonto eduka gose biashara binde amo anya komooneria. Ogocha taikomanya stock ki atigete ororo gose chiaonigwe excess gose teraonigwe excess so taikonyara go determine. So kwa mfano buna abwo twabaorokia naki bagokora proper stock taking so that ekero agocha next time nabo ako rigereria stock bado amanye product ere ng'a chiasokire korwa abwo nabo akomanyana sales ere ng'a chiaba erinde tagotware loss. Kwa mfano onyore omonto otamanyeti gokora proper stock taking na record keeping, atige omonto abwo abakonyora omonto onye tari muya, abakonyora oniri orire stock enusu ye stock. So next time naende agochia arigie eloan ende, naende ache Naende abeke, ache abeke. bado omochando oria ore oro, omofanyikazi oyio naende onyore orire naende enusu ye stock. So chibiasara ebi biachire inse, because onye oyetie eloan, bono nchiyo chigocha goisana chigoakane Eloni eyio. So naki buna youth fund naki togobafundisha naki bagokora ebiashara ekero twa identify those gaps alafu twabasomia amang'ana a financial projection gose financial literacy financial management mbamanye cash flow naki akonyara go ko make financial decision amang'ana a profit and loss statement twaba interpreted yacha into Yaani ase obogima bwa kawaida twabaorokia practically bayekora so that ekero bagokora ase ebiashara biabo banyara koye implement. So in other words etogobasomia ama abasae igoro ye oboonchoreria igo ntobwate ecurriculum ere approved ne abwo batato nateba youth fund, KCA na university ya Nottingham na ababisa baito mbare trained so ntobwate ecurriculum eye toko implement Twasoma egekundi eke. Egekundi eke gia apply training, bagakana elfu moja mia mbili, twagenda twabafundisha, etakere koba rimo ewiki. So yaba kane. So omotienyi oyomo omogima kobafundisha amang'ana ebiashara. Ekero twabasomirie, twarora mbuya bare, twamanya kobaa ebesa yogokora ebiashara. Na goetania abwo, twababwatesi, onye echiro ekoba emechando, twabwatana nabarabwo erinde korigia echiro ye chiproduct chiabo. Eh bono. So teri gocha na inchu bachire ofisi na bono toe chibesa. Toe chibesa, eh. Buna ndie nachiete ase getari, ntachete goteba ng'ai, abasae barenge ang'e mia mia mbili iga, omochifu arangereti. Ekero twabaeresa twabatebia iga motware certificate mokore iga alafu moche go apply, bagateba ng'a chibesa echio gose ne chia bosa. Toe chibesa bono bono. So nkamanya mbarenge tiyari because goika obe tiyari osomigwe. Osomigwe, aha. Ekero gwasomigwe basi bono ogoko ekobakonya gokora ebiashara biabo ase enchera ere engiya, barosie efaida naende bakina. Naende I can tell you, mbare bachire ofisi yane, buna bono mbare bachete batete eloan, bakonia ebinto buna amarangeti, ebinto ebia nyomba chipla chibeseni na ebinto binde ebio. Batagete eloan bachie go boost, lakini ekero nabatebia ng'a naki ekero twarigereria. Ekero twanyora nababwate demand ase their customers, then I advised nkaba advise ng'a mora consider rende, kwa mfano ribaga mo mokoira eloan, mochi komenta estock, anga onye teri kogenda, mora negotiate rende na esupplier, eba supply because you have high demand, naende mwarabeire nabwo, baba supply on credit, so that babae one week gose 2 weeks mooni Mooni, alafu- oakane chibesa iba mokoimokia eloan. Eloan, yeah. So ekero twagamba iga bagante na bono okay, twarora ase tobwate an opportunity toratumeka tiga togende katoratake ntogote, lakini mbachete bakang'akera esimi bagantebi ba negotiated na esupplier, ekancherana kobaa goods on credit, igo ebiasara biabo mbuya bigendererete. So na kwaroria naki amang'ana ayio aito tonga buna enyagitari togokonya abasae erinde basukie ebiasara biabo bosio. Aha. Ah, buna morwaire onde bwensi kulingana na oborwaire boria abwate nabo akohudumiwa bwango gose edeal yebe. Ase ensemo yaino kero kende inki keragere omonto tanyora chibesa echi bwango gose inki keragere achinyore bwango? Ekero ere individual, ng'ento keragere tanyora pi ekero maybe are CRB negative listed, airete 500 kwa mfano, tanya goakana emiaka ende, agocha ofisi aria nte namogori ase Atos okong'a 100,000 echi tingokorana na emwaka oyomo emitinyi etato yoka nachiakanire, lakini ekero nkorigereria system aria nanyora are iga abwo. Egento kende keragere egroup kwa mfano tenyora neria ekero bataibangeti. Kwa mfano onye togochi kobafundisha tonyore mbabere boka bare, gose tonyore nonye echairman yoka nere okorwa chibesa chie certificate chigokora kera egento, members bande mbari go participate, so eywo ekorokia nabo mbabwati common interest. So naki eki kwanza tokora abasome twabeka omosingi naende twarigereria boigo eproject. Kwa mfano abachena totagete motoe chibesa togende tobeke enursery, togende tosimekere abanto ebiriri twagunduire na ase ekenyoro emete teri menge, so togende tosimekere abanto emete. Emete. Riswali rina naki ase ogosimeka emete naki mokorosia chibesa? Because oyo torigererie viability ye business na viability neri ng'a ekere eke mogokora bionsi bionsi pi mwakorire naki chibesa mokonyora ase eng'encho eye ne loan moirire, ne loan togoteba nonye ebesa ya bande, lakini obuya neri ng'a kwairwe ebesa ya bande oyetumeke okorere ebiashara biao onyore efaida oiranerie omonyene. So ekero kwairwe eloan eye ogende okore ekwende eproject ya social impact, gose otebe nonye ebisusu ogotuga kwa mfano, otebe nama urea ya no naki ekorokwa, amache aria ebisusu otagete gochikonya naende tonyore na chiro teiyo, so togokoa chibesa rende ngotuga ore ebisusu, amache aywo ngotoka are lakini chiro Chiro teiyo, teiyo. So naki goakana eloan. So nkoriete ore eproject viability, twarigereria members naki bare bairwete, alafu twarigereria the technical skills, onye bagokora chingoko mba understandeti chingoko, onye mba understandeti twaba connect ase omobisa bwa agriculture obafundisha naki chingoko chigokorwa chigotugwa naende engoko ki batagete gotuga obaoroki, onye broilers nechi barwa bakombea baigwa twaigwanana nchiri chienchi bagokora. Eh bono. Ah, mbuya mono sana. Ase ensemo yago Simon, abasae mbarororo okonyora ng'a babwate na ekeera gie chibesa, lakini ekero banyorire chibesa echi mbari gochitumeka buna ebwenerete. Inki orabakwanere aye buna kwabeire kogokonyeka goetera chibesa echi iga chia Youth Fund? Ande onsi ase ekero otagete chibesa, mpaka otware ekerenga. Gekogera nonye na eloan ochie oende nonye na ebank ekero otagete gosaba eloan, togosaba eloan okoba kwanyora opportunity ng'a your credit listing gose credit report nekwara onyore eloan bosa igo. Ogochiera eloan because you have a need. Naende ekero okoendera eloan mpaka okorere an income generating activity because at the end of the day mpaka okore ki? Ochiranie. Igo bono ase abasae egento gekogera sometimes abange pengine nogotatwara. Ekerenga ne need ye chibesa at that time. Eh, igo ekero okoenda otabwati egento ogochi gokora igo tobwati need. Because noegwe bosa chitabwati interest still nchigogokonya. See? But chibesa echi echibwenerete koba emotivating factor ekero obwate ekerenga naki ebesa eye naki bagogotebia ng'aki karatware eplan before you go for money. Notwara notwara ng'a nobwate enchera oranyare konyora ten million from somewhere. Onye tobwati eneed ya ogochikorera chibesa echi, nabo chigosira like echikoenda to thin air because you don't have a plan, you don't have a payback plan, and you don't understand this business. So egento nkoratebe egetang'ani ekero otagete gochiera chibesa buna echi, mpaka okore market analysis, omanye ng'aki whatever that I'm doing, nkere nkebwate nkebwate returns in you see. So lazima ore orarigererie industry eye ntagete go venture into, is it profitable? Omanye go venture into that industry because nabo egento gekoba ekiya onyore industry ere saturated you get into that industry you get lost tori konyora nonya ne chibesa chiria chiaye kwanyora kwa losing hope kwanyora ng'aki chibesa chia abande chiakorire ki so the in a nutshell Kende gionsi otete gokora mpaka oki understand. No nonyora ng'a gose ne ritoke, ritoke eri mpaka ori understand neba na amatoke otete koonia, mpaka onya understand ng'aki emarket yaye ng'aki ere. Who are the consumers, ng'aki how what is the frequency of the consumption, you see, egere omanye go venture into that business. But without understanding doing the analysis of the business, Notware chibesa chinyinge, you won't go far. Igo first thing first, do the market analysis, then go for the money. See? Egere otware enough information in the market. Nabo okorora ng'a industry, some people are doing very well in a certain industry, it is because they understand the industry. Aye nabo ogosoa iga aria, Nonya ne customer kegocha tori konyara konye inki okonyetebia you see nabo okonyora amatoke aya nabwate chivariety onyore evariety eria ekorieka neri aye otabwate information gwachire kwanyorire chimbusuro ase egento keria getari in demand so kende gionsi mpaka oki understand ng'a nonya na ebituma ebi ebi tware gosimeka omanyete ebituma ebi Ekero otarachaka kobisimeka, nobwenerete ko understand ng'aki, evariety nero ya ebituma etaete short rains, evariety nero ya ebituma bitagete long rains because of the okonyora ng'a eseed coat eria yabere enkong'u etagete long rains to break them, nero etaete short rains. Bono kwamanya ng'aki evariety eye na naenda nagora, motie ngaki ki nkonyesimeka, neri ya omotienyi o gatato gose neri ya omotienyi onane, kwanyora kwa make poor decision eria omotienyi onane ya short rains kwanyeretire ase embura entambe kwanyora ng'a embura yabinyora mogondo ribaga ebwenerete kwoma still kwanyora na embura egenderete gokora ki? Gotwa. Kwanyora yabisaririe bibwenerete koba gotwara engaki eria ya okwoma. Kwanyora biria bia bia long rains kwabirire araria omotienyi onane engaki eria bibwenerete go Kokwamera embura entambe kwanyora embura ero oo nekorete ki? Igo kende gionsi mpaka oki understand omanye ng'aki egento eke ngosoa, what are the risks chire ororo, what are the maybe the disadvantages chiogokora eke vis a vis chiogokora eke. Igo mpaka okore market analysis korwa igoro eproduct eywo from the farm to the market to the final consumer erinde erio omanye gotwara enough information yogo venture into the business. Naende naende eh, mostly eh, tari lazima omonto akoeleze. Sometimes we have eh, internet iga iga, nabo ogokora enough research, enough research, any industry, nabo ogosoa enough research, oesoyie eclass. In fact nabo ogosoa nonya YouTube, onyore ng'a gose ne gose ne chinsaga gwatete gosimeka, osoe YouTube origererie ng'aki chinsaga chigosimekwa, origererie ng'aki from soil texture, ng'aki gwatagete kwerende riraba riago ribe, kwanyora ng'a gwakonyekire. Nabo okonyora omonto ominyokire na ebiasi bata atagete gosimeka, kwanyora ebiasi ebi bitagete riraba rire acidic, kwanyora orisimekire ase riraba rire ritari acidic, ri ribwate a lot of lime, kwanyora ng'aki omekiri bad investment. decision. Kwanyora omonto oyio yield yamo discouraged, kwanyora ng'a abwo nabwenerete korosia because atatwarete information yamo ya discourage a potential investor in that young man or oba scared away from the same business because tatwarete enough information about the venture yokogera asuke motwe. Kwanyora orure ase ebiasara naende kwanyora oyio nere obwenerete go spur that activity enyare komokonya naende ekonye ekonye erete surplus of that thing in the market. So it is because of lack of information totari gotwara. So to the young people out there, whatever that you do, ensure that nokerora how profitable kere esauri somebody has done it, ensure that you get enough information for yourself. Source it from yourself. To source naende nabo omanyete tari lazima oende the same same person you're very successful in the same business. You see, you can source it from elsewhere. You can get it into books because sometimes we get it into books. The internet is here because nabo oria arako mislead. Onyore egento eke eventure eywo yabwate, obobisi mbore ebwate, abwo akorete, lakini aya atagotebeti, kwanyora ng'aki, obwo nabwo bwarenge game changer, but you never had the information, you see. So, nabo okonyora ng'aki gwasiekire that business at inception. Naki okonyorera most of the business at year one, in fact biachaka go crumble. Not because that business is not profitable, it is because omongwana oyio tabwate enough information in the business atete go venture. So information is power, information is key. Nonye ne government bono iga, ekero etagete go source market for for whatever that we are producing in the country, gose ekero batagete bono iga ko batagete go buna bono iga chi avocado togotebwa tosimeke chi avocado ase obonge, it is because number one, egovernment yarigereirie market elsewhere. Yatebire ng'aki emarket in Turkey, market ye chi avocado nero, naende barigereirie ng'aki emarket eywo ero, barigereirie what they need. So so whatever that they bring is it is because they have enough information. Mbatotebi to totegore bituma, totegore chichae, tobeke chi avocado, Chi avocado, totabwati ki? Totabwati echiro. Echiro, aha. So that is market is key because eki naki kego drive now the motivation to the farmer. Kwanyora ng'a naende again emarket ekwerende emarket eye ngo inform ere maybe the relevant authority the kind of variety etakeire. Bagototebia avocado onye twasimekire chi avocado chiri chibwate ebigomi gogoika Turkey chiaumorunse. Chiaumorunse, aha. Chiaumorunse. So information is key. Kende gionsi ogokora neba ng'a bono buna ebinto ebi tokoni nkoni tore buna chitile echi bono nkoni ase eduka yane mpaka amanye ng'aki etile eye nereri etakeire bono iga ase market. Naise tintagete gotaja chi chi chikwerende bono buna inche nde Twyford tintagete gotaja any other brand manyete ng'aki chi most of my customers gose chifundi omanyete nabo mono chi customers chiaito. Efundi nere ego drive eclient gocha eduka yane akombori ng'a nobwate Twyford tile igo bono kwanyora ng'aki that is what I'm selling keria atagete, you see. So we must understand the market, the market, how the market behaves because nabo okonyora ore ase market kwanyora ng'a in a year's time wa fold your business, not because it is not doing well, but it is because tobwate information. Naende number two, bono buna ende ase hardware nabo okonyora ng'aki industry eyo, how is the industry performing now? That industry ekero tokorigereria Kenya bono engima industry ya construction ng'aki ere gekoa nero nibwate seasons, what is the peak, what is the lowest times chie industry eye. Buna bono iga ekero motienyi buna orenge oyo gatato oyo kane abanto maybe chiadwe abange they suffered. Eseki because ekero kwarigeretie national government tiakane tikonyora terakana employees baye, county government terakana employees, the government itself is not spending. You see, ekere government etari go spend. Expenditure eria nere ekogera twatwara that money in circulation, Yeah. omonto otwara that is purchasing power. Naende ekero eke chiclients chiaito, na abanto aba bare employed, bono buna baba batusia, ekero atusia ataraegwa omoshahara ngonya goteba rende ng'a orangore. The same same thing applies to the county government. Ekero etaraakana abanto baye, definitely onde taiyo ogokogori because Yeah. those are the potential clients. Bono egento buna eki nkotwara tore a hitch ase industry, also with other industries nabo okorora nonye industry eye ya ya para chigari omanyete ng'aki kwerende Transport. transport industry ekero naro amafuta anye abe asukire ake iga korora ore ngokura bare it is because that one ngo affect ere industry eye because na omonto oye eke gekomo affect ng'aki akorosia eprofit yaye. So industry eye mpaka onyerigererie ng'aki ekero yabeire iga what are you supposed to do. So number one is understanding your industry very well. Ekero naende nabo oranyore gwachakire ebiashara but kwabichakire ase ekero industry ere at the lowest. Omanyete nabo okonyora kwabeire discouraged at inception. Tari ng'a okoba ebe industry eyio nembe, ekoba kwachaka ebiasara engaki yarenge embe, kwanyora nonya 3 months you are not making any profit. Bono ase omonto ota understandeti, he or she can easily bolt out that business. So business, business, business is challenging. But rende you must understand it so that onyare go cope because after all business is there. Business nere ego drive the economy of the country. Yes. Ambia mono sana nkonyora ore ng'a abanto abange bamaete ng'a ekero ogochaka ebusiness it is all about profit. Ase ensemo yago timanyeti kwaraikire kwarorire ng'a bono ebinto ebiangete gose nonye na ensemo eria ya mogondo nabo okonyora ng'a gwakorire research yago eisaine kwamanyire ng'a ekemeri eke ngogesimeka at the end of the day ninchi konyora eyield ebwate equality ere igoro lakini because twabete togotwara climate change rika embura maybe embura gwategemeete ngwakorete research yago korwa ase ensemo eria ya weather bagateba ng'a embura eraundi eye ngotwere. enyinge kabisa aye okarigereria buna omoremi okarora ng'a endagera eye yane goika echiame lakini at one point eike disappoint how do you handle such a situations? Esituation buna eyio nanyebeire mono mono mogondo, not only that is a natural maybe natural factor, ekero gie drought ne natural factor, but again mpaka obe very much prepared because those are some of the risks. Number two, inputs ngoika chire chiagenda igoro. Buna at some point last year omotienyi onane efertilizer eyabete buna egold and at that time efertilizer tware konyegora at 6000. Gokorigereria input cost of planting that is kwanyora one acre nare gotumeka 60 kgs of fertilizer that is DAP eywo ne korende fertilizer plus ne eye eng'ombe rende. Bono kwanyora ng'aki 60 kg you will spend like 7000 eh, excluding now transport and labor. Gokomenta kwanyora ng'a a cost of producing maybe 25 bags of maize kwanyora yachire igoro because cost of fertilizer yarenge igoro because bono ekere cost of fertilizer ere igoro cost of DAP ere igoro definitely na cost of CAN nere ere igoro ya top dressing. Orore kwanyora ng'a cost of produce cost of producing mpaka egetuma ekoge pack okebeke eguni kebe ready for market kwanyora ng'a otumegete chiguni ang'e 15 out of the 25 otumegete chiguni 15 after selling you see so kwanyora ng'aki ekero okonye spread in a span of 4 months the 10 bags kwanyora okorora ng'a kwa wasted time mogondo you see kwanyora ng'a if profit yao ni 10 bags 10 bags echi spread in 4 months kwanyora you did very poorly egento buna eki ngo discourage kere kere fertilizer same same thing nekero etobwate drought ekere drought erororo it will largely affect a yield but rende omoremi we have sometimes we have good times and also bad times in farming bono ekere drought yachire we don't do irrigation ekio ogokora rende ogotiga gosimeka ebituma neri ogosaba ng'aki next time ebe buya because sometimes ndiroko ogotwara bump harvest. When the cost of producing yarenge ense, naende ndire okonyora a subsequent planting nkobwati ere kwanyora riraba riria bado rotuba iko kwa ground so huendi kutumia na a lot of fertilizer. Kwanyora at that now the subsequent farming okonyora cost of cost of farming ere inse kwanyora ere almost half you see ekero kwanyora almost half you enjoy the harvest you enjoy the profit but naro ekero ere inse rende you also suffer the same loss at that time so you don't lose hope you, you, you just pray that next time it should be better than today same as the other industry bono buna omotinyi ogatatoka ase industry ya construction it was very bad it was very bad nonya na ogoakana erent ekoba eproblem so omotinyi oyo omogima in fact egento ogokorera na erent but sometimes ndire okonyora ogokora buya so ekero ogokora buya don't waste that money ekero ogokora buya remember that we have bad times egere Good times. ocho ocho compensate the bad times the good times should compensate the bad times so farming any other business nebwate trend eyo yes Ah, mbuya mono sana atos Nentera mnatebire ekero ekero omaete the peak hours na low low season peak season and low season then you need mnatebire you don't need to waste that money for example onye kwaros elfu mia tano faida then tutakere gochi waste ochitumeke otakere go beke iya muna your reserve just in case mambi binto mbiri buya iga onyore nobwate abe egento maiga gego gegokonya that's how you I mean you should balance your business so igo tonyora 100,000 agenda Kisumu gari sende dunga bakoroka sende dunga agenda Migori ora enjoy ono gocha January biasambire oruosieke so ensure you manage your finances very well so to are discipline yeah. Ribori nare okoboria ase ensemo eywo buna chiseason echio okonyora ng'a maybe ebusiness eiranire ense gose maybe omoremi oimogeti youth fund obere kagotwara omochando bono tari ere ogwancha kwaye lakini ebusiness yaikire yarakwamire maybe ng'aki mogochi mwa handle chisituation buna echio atara comply chibesa chiria abwenerete koirani taraba gakoirani. Entang'ani etokora mitigate so that tatwara that problem by komo prepare mapema and that's why we came with the curriculum babasoma mapema bamanye bono ntobwate peak ba understand the industry buna saimo atebire so that they don't waste money in between here namba ibere in case now that happens ebagocha tokwana baerese emechando yabo nabo togokora rescheduling erinde onye otakire goakana 8,000 rero motinyi otakoreti buya then next month egokora buya nabo compensate ete akabe this month yeah so we can always discuss and agree Mbuya mono sana anto mbaro babere bakoboria atozi kiaga twabere togokwanera ng'a youth fund ngoenda ore kwaegwa chibesa chiagusira mbaroro baganeti komanya ng'a ekero omonto ago apply chiri youth fund ngotwara chigarantors as a individual loan gose ora group? Cross nabo gotweresera onsi kai chiganeire As a group ngotaka more erifari erifari nabekaba omochief because ekero mogo register ekiombe korwa aria ase mokoru omochief naro alafu o erifari ende nabo akoba omonto bwa ekanisa maybe ase mogochia ekanisa gose abe omogambi omoke gose oria tokoroka eclan elder gose omotureti gose onde bwensi community policing omonto bamanyete nkobasaineri bare naende na abangwana abanto bamanyete na abangwana nabaya bare bakonye bagenderere na ebiashara ase individual applications ngotwara ore guarantors babere guarantors babere kende nkeyo kenene bagokora abanto bakomanyete bagogo Bakorika bagosaineri, bateba ntomanyete Frida, gose ntomanyete Saimo, barue ekero epin yabo, barue photocopy ya egebande, ne chibicha ibere, chiaba attached ase application. Eye nere egasi ya eguarantor. Just in case obore, agoakerwa esimi na ng'ai bono Frida are. Frida taraakana, mokwanera anga hakikisha orwakanire. Aha, mbuya mono sana tiga torasoa ase omotimoko moke iga omwanchi omorigereria, tokoirana ntogende gosanga amange atosi gotomanya omanyete chibesa nachio chingoika chire chinko chiaba chinkora, abanto mbaroro tokoroka defaulters naki bagochia ba handle ase ensemo yabo. Igo tiga tosoe ase omotimoko moke igo, tokoirana ntogenderere gosanga amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Inee! Nomanyete ekeegwa ekiya orae omwana ogo nokomoa chisemi chi'ekerero? Bono Skyline Friends School nero richibu riao aye omoibori. Nesukuru ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro ase ogokonya aborokigwa. Nigo babwate pre-school eyio ere eplaygroup goika pre-primary 2, Lower classes chia grade 1 goika egredi kia gatano na kemo, na eklasi kia gatano na kabere. Nigo babwate amache amaya y'ogotumeka, abakori emeremo baisaine, chigari chi'obosombi, egetii ekiya gi'okogosoreria, CCTV kera ekerasi, erio kobeka oborendi, abalimu baisaine, naboigo nigo babwate aase agaya abana bagosomera, naboigo nkoenana bare echae gochakera chinsa inye chia mambia, boigo nkoenana bare endagera ya mobaso. Nigo bare ase ensemo ya Getare, chimita chimia isano chioka korwa ase epaara enene ya Kisii, Nyamira, ekero okogenda ase ekanisa ya Bituka SDA Church. Bakere ase enamba y'omodirector, enoti isano na ibere, ibere inye, ibere isano na ibere, isato isano, isano na isato, ibere, boigo banyore goetera ase enamba ya bisi, enoti isano na ibere, eyemo isano na ibere, isato inye, ibere isano na isato, isano na isato, enoti. Skyline Friends School, ayerera ase amabaga amake atigarete. Omoroberio bwe chigosori na Stephen Ndemo nigo ogendereire gokomanyia aria agokorekana korwa ase ebirubo ao ao bi'orogonko rwa Gusii, Kenya na ense engima. Egati yaria okonyora ng'amo na ababwatani korwa ase chigosori ao ao, korwa ase amaminyoko, chinkundi, karate, omopira bw'enkoyo, korwa ase chiligi ao ao buna Regionals, National Super League, KPL, EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga nechinde chinyinge. Na rero iga, ngocha eyemo ase eyemo korwa ase egetii gia Kenyenya Green Stadium, eke negetii gia inka ase etimu ya Bomachoge barabwo. Inyora nomoroberi bwe chigosori ogocha eyemo ase eyemo korwa ase egetaseni kia Ndizi TV, na buna botambe etari nendemo Steven, Captain 001 iga ase egetaseni kia Ndizi TV. Kera rituko ria Jumamosi korwa chinsa ikomi na enusu chi'amaragoba goika chinsa ikomi na ibere na enusu, chigosori ime ya Ndizi TV. Gesa Hardware Kisii neduka ekoonia ebinto bi'obwagachi ase amagori oranyare goikera. Mbabwate chitiles, chirangi chi'ogoaka enyomba, chiria chia Duracot, emerango, chiboard chia gypsum, MDF boards, chitap chi'amache, chiceiling boards, curtain rods, door locks, chichabi, marble, kitchen sinks, na chain links, naboigo nebinto binde ebinge. Batarire ime y'omochie o Kisii. Karibu Gesa Hardware, location ya ere former Uchumi Supermarket. Junction. Ase babwate eduka eyio ere opposite NCBA Bank. Neduka ende nigo ere ime y'omochie-orongo magega ye Weighbridge, ime ya Homa Bay nigo eduka yabo ere magega y'estage enene. Ime y'omochie o Kisumu nigo bare aase ensemo ya Gor Mahia Street. Ime y'omochie o Nthiwa nigo bare opposite Wachonya Petrol Station. Nabo okobaakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, kianda eyemo, kianda inye, isano isano na ibere, isano isano na emo, gose enoti isano na ibere, kianda mara kabere, ibere kianda, inye ibere, isano na ibere, isano. Gesa Hardware Kisii. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gesa Hardware. Omwanchwa omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV, mbuya mono ase okoira chinsa chiao na korigereria etelevishoni yao namba eyemo y'omonwa bw'ekegusii. Bono onye kobwate eng'ana ende yonsi y'okwemurungania gose okomenta, nabo ogotoikera ase ogotwakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, inye isato, isano nemo ibere, isato isano na isato, 52 eyemo, gose otorikere riuko rike ase email ya ndizitvnews@gmail.com. Boigo nabo ogotonyora ase emetandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News, naboigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News. Nabo ogototarera ase chiabisi chiaito echio chire bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe ase ebara ekorwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Aye nebundi, eforeman, omonyene enyomba, gose omonyakonda. Uhuru Superstores Limited nigo egokorentera Bi Zawadi Offer. Kera omobuko oyomo bw'esimiti ya Bamburi Nguvu Cement, Bamburi Fundi Cement, Bamburi Tembo Cement, gose Seti Tile Adhesive Cement okogora nigo orairanerigwe ekerengo gete ki'ebesa. Kera omobuko oyomo bw'esimiti ya Nguvu okogora nigo okoiranerigwa chishilingi ikomi. Seti Tile Adhesive oiranerigwe chishilingi ikomi, Fundi oiranerigwe chisiringi isano na isato, naboigo esimiti ya Tembo oiranerigwe chishilingi isano. Buna okogora emebuko emenge, buna okoiranerigwa chibesa chinyinge. Rioka ase eduka ya Uhuru Superstores Limited. Ase amange, baakera esimi ase enamba enoti eyemo mara kane, isano nemo, eyemo, isano, enoti mara kabere, gose obatarere ase amagacho a Uhuru Complex ang'e na Safaricom ime y'omochie o Kisii. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Happy Sabbath, happy day omwancho omorigere bw'egetaseni kia Ndizi Television gokoarigania ase enchera ya bene ime y'omoroberio obwansu bw'esabato. Nomoroberio okoretwa ase ore kera rituko ria Jumamosi gochakera chinsa ikomi na ibere chia mambia goikera chinsa inye chia mambia ime y'omoroberio oyo obwansu bw'esabato. Abange togokagera ng'a nintwe abanyene obomoyo. Togokagera. Na gekogera Yeso aruetwe ng'a ng'a omonto oyomo akarema omogondo, endagera ekama, mpaka akamanya goteba ng'a bono agachia gotaka kobeka ebiage agateba ng'a bono omoyo one goka, Isaransa. nkoigora ebiage, nyigore erinde ndie amatuko onsi. Nomonene amotebi omoriri oyo rero naganirie obogima bwao, ase enchera ende ng'a omanye nobogima n'Omonene. Nigo togosanga amo naye ensemo ya devotion ase tokonyara koba tokonyora eng'ana emwamu egotoraa ase omoroberi oyio. Where your treasure, aria ase obe ase ebirengererio biago bire, aria no onye gokomoa Yeso Kristo, Tekoba akong'u omorisia onye koranderia omonto ng'a karue ensemo ya igoro. Nyora boigo ngosoa tore aase amaigerio ye chileson ase tokonyara koba tokorigereria na koerera anene aria anyarire koba gakoegwa oborito ime lesson y'echuma enkima. Lakini magega ya mwanyabanto intwe konyara koba togosaria ase omogondo Eden, naende twarangerigwe ase eriogi riororo rigoteba ng'a amesi ng'ai ore, inchwe onyare koba part of the family. Rigia oboruoti bwa Nyasae na oboronge bwaye, Matayo isano eme 33, na bionsi namamenterwe. Ase entunda ya gatato na ey'omoerio igo togosoa ime ya Request Tower. Ense ya bono nigo eganetie obomanyi bwa igoro bw'amang'ana a tekinoloji. Aiga no Edu Computers egosoera ime. Aba nigo bakoonia na korua obokoreri bwe chikompyuta ase enchera engiya etanetie eya botambe. Mbabwate chikompyuta bakooneria chisukuru, chicollege, chiabisi, nonya naye omonyene. Aiga ase obokoreri nkobeka tore CCTV, twakora networking, naboigo nkobeka tore software na ko repair pia chicomputer. Naboigo ngo supply tore chicomputer ne chilaptop na bionsi biria bire under IT gochia chi institution mbali mbali. Enyorere chilaptops, chicomputer, chimouse, chikeyboards, gamepads, toners, chiprinter, laptop chargers, CCTV, chikamera, nebinde ebinge. Tari igo rioka, nkorwa bare obokoreri bwa CCTV installation, networking, Wi-Fi installation. Boigo nkorosia bare chikompyuta ekero chiasarekire, na software installation, nebinde ebinge. Nigo bare ase enyomba eyio yakarokirwe Uhuru Plaza, ekorokwa bono Alaiza Plaza, eroom namba emia eyemo na isano na ibere, ime y'omochie o Bosongo. Gose obaakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, enoti eyemo, isano, isato, isano na isato, isano nemo, inye, ibere, gose enoti isano na ibere, enoti ibere, isano nemo eyemo, enoti isano na isato, kianda inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono sana omwanchi omorieria naende ngokwarigania ase entunda y'omoerio chingaki togenderete gosanga ime y'omoroberi bw'ense y'obonchoreria ase togenderete gokwanera naki abasae babere bagwesokia naboigo gochaki chiproject ao naboigo obonchoreria Naboigo ogosiirwa korwa ase ensemo ya Youth Fund ase engencho y'okwegendereria naboigo kogareia obonchoreria bwabo. Korende Atos, omwanchi omoria narore obori ng'a ekero atagete individual loan naki akonyora. So individual loan twateba goika tware emiaka eyio abe omosae, miaka kumi na nane mpaka thelathini na nne, alafu twateba chicategory ibere, entang'ani maybe abwate ebiashara, tiyari bono buna Simon. Ebiashara ebi biabeire for emitinyi etano amo, at least ase emitinyi emeke biabeire for six months. Nerinde tomanye biabeire igo, so agotoreta bank statement, twarigereria ya six months. Twarigereria elicense eyakonachera ecounty government. Onye license chinde chitakeire goika atware, erinde ebiasara ebi bibe bire compliant. Ntoae ebiasara chibesa, naambia twase tonyore biasikirwe. Kwa mfano onye na hoteli, onyore twabaire chibesa mbabwati korende eri amarubo aria a public health, baria bagocha mambia basieke ebiasara. So togohakikisha twabae bamanyire licenses and permits chitakeire, batwara. So twarigereria naki ebiashara ebi bigokora ase statement, naende twabitarera, to assess, twamanya komanya ere nga ago qualify, oichorie application form, na ekero aichorie application form twa process, baadaye omanye konyora. So not an interest, ere 6%. Eye ne ekoroka eproduct ekoroka Vuka. Ntobwate eproduct ende ya bado individual, eria amang'ana ya ogokora ebiashara na eserekari, gose tokoroka access to government procurement opportunities. Eye nekero abasae babwate ecompany, banyorire etender ya eserekari, naende mbabwati besa, so bagocha Twabaa 70 percent ye chibesa chie ekonda eria baeirwe, onye na ogoagacha eclass na baeirwe ekonda na CDF, gose okorosia ECD classes, baeirwe ekonda ne ecounty government, so onye baeirwe kwa mfano 5 million, so togoaka 70 percent ya 5 million, na tokobaa that amount bakorere amang'ana aywo, erinde. Ba bakore, alafu baria babae egasi eyio batoakane. Ah, so chibesa echi obuya bwaye, ase amatuko tisaini, ntori go to basae mbari goakana interest, gose company ya abasae mbari goaka intre ba mbari goakana interest. Chibesa echi chire interest free for 90 days. So ogoakana within 2 months, ah, ko chikoirana chiri chiri, then chiri chi chia igoro twamotomera account yaye. After 90 days nari chigotwara interest ya 1.5 percent ase omotienyi. Ekero okorigereria chibesa echi iga gwakwanire ase kobwaterana na eserikari gose gwetenda na eserikari, nabasaba iga mogodai gose ne ekampuni eria yabaire etenda eyio? Tochi ekero omosae oirwe etenda okorire procurement batakeire goakana maybe ase amatuko sarasini, so etokorikerana ase rirobe riaito twarika IFMIS number nero, so twa onye ne county government basaini ba confirm buna chibesa echi nchiroo ase this financial year. Naende voted eyio nero ere committed ase egasi eye. So bono ecounty in this case ecounty government etakeire go transfer chibesa chiria, tochi twaire omosae 70%, onye ne emillion eyemo yarenge twaire omosae se elfu mia saba akorire egasi. So ecounty government etakeire bono ko koakana go transfer chibesa echi chimillion eyemo gocha ase account ya youth fund. So chigocha ofisi account ya youth fund. Then torusie chiaito mia saba, chiria chinde mia Mia tatu, tatu, aha. tomotomere ase account yaye. So ase ogodai, intwensi togo keep in touch, abatebi ng'a chibesa chiria akana, because atakaneti, 90 days chikoera, interest ngochakere goakurwa, 1.5 percent kera omotienyi. So, Natagete godai na intwe ntomosupport ase ogoteba ng'a yaya abasae omosae oyo gose ecompany ya abasae yakorire egasi bae rende ebesa yabo erinde baigendererie because tako erabe gose amatuko ayio ere interest eyio yakuru kwanza etani chibesa chiria batakeire komoakana so nabo engana nonya atakorete ebiashara because ase contracting otakeire konyora at least 30% ye faida Yeah. yeah. Ah, twabeire togokwanera ase ensemo ya individual kwabeire kogokwanera ng'a oria already obwate obonchereria maybe oria otara otaratwara obonchereria lakini abwate ekerengererio eki kiogochakera ende. Okay. Oria otabwati obonchereri naende tarikiri meremo ochakere group. Orosie group ng'ora ng'ora buna Saima achagete bono abwate ebiasara bia bia kibinafsi na abande abande oria otabwati ebiashara lakini orikire emeremo abareta riruba ria okorikwa ecopy arete epayslip isato current arete bank statement oyio nabo ago apply gati ya elfu mia moja mpaka elfu mia tano achakere ebiashara eyagochaka eyakoegwa ase eng'encho tiyari Nabwate obweso yogoakana. Oyo naro orae individual buna twateba 100,000 gose 500,000 arengerereti ngotuga arenge eng'ombe lakini goika aria achenche ebirengererio ase eng'encho ebesa yasoire omofuko. Lakini Atebete bono yande aragache enyomba engiya. Aragakere omobere pole. Lakini oyo obwate alternative source of income amaete na mambia ende ngocha are Nchiche chirwari ase ase chiria goakanwa, chigende goakana eloni. So nkomo commit ere in one way or the other, agende abeke chibesa chiria ase matumizi amaya, erinde chirete echinde naende chi anyare goakana ase. Elon. Aha. Mbuya mono sana. Simon toche ase ore, ah, ntomanyete ng'a eh, ebiombe na ebinge bikoenana chiloan, aye kwabire kogoikimokia eloan korwa ase ensemo ya Youth Fund. Ekero kende nki orakwanere igoro ya obuya bwa Youth Fund over chiloan echi chinde buna chiloan chia chibank nonya na echio ogo ogo access online? Eh, mbuya mono naende. Egento nateba about youth fund, ere simple. Ere simple and easy, omanyete kende gionsi kere easy and simple to do, ekio na egento ekiya. Number two, aba na abanto bakomanyete, omanyete ebank nabo batakomanye, but aba na abanto batakomanyeti, abakomanyete and they reason, you reason together. Number three, eke eye ne chibesa okoegwa chitabwati interest, chitabwati interest so whatever that doesn't have so much interest, eke na egento kere very encouraging, you see. Alafu number four, apart from abanto aba gokoa chibesa, aba na abanto bagokoa obosemi, so you need that knowledge, anyway notagete obosemi obo ase chibesa echi. So ebi na ebinto pengine otanyore, abanto mbaroo bakoenana mpaka chishylock nchire ororo, bara ase naro okoraoyie chibesa mpaka o regret nki kwoyeria chibesa korwa ororo. But youth fund eywo ne eyabete in fact ere blessing to many youths but maybe they lack information mbamanyeti ng'aki ngo exist ere ne chiproduct babwate na ABCD. So I think Atos you have a lot of work to do obaikeri that information bamanye ng'aki they can start changing their lives by knowing a youth fund eye naende barore ng'a bamanye ng'a because after all chibesa echi chibesa echi echire ororo ne government echi allocateti chikonye abasae so onye nchiri gotumeka kwanyora every every financial year nimaete nkoika chire chia return igo pengine I don't know Kwerende nabo goika okwanyora ng'aki after mwezi wa sita riria ebudget egosoma nabo oranyora chikoirana. Ekero chiairanire naende echinde chiamanya gosoka. Bono ase eki chibesa chigwenerete koiranera and yet abasae mbaro babwenerete gokora ebiashara. So my clarion call to abasae let us come out toende ase eministry eye ya youth and many other ministries chie government tonyore twasosire information eranyare goto boost ase korosia chi livelihood chiaito. Because nabete I was a sad man yesterday ekero nasomete ase maybe Facebook nkarora a certain guy from Nandi a graduate ICT graduate naende first class graduate he committed suicide ng'a okoba atanyarete ataranyara go secure employment you see it is sad and the fact is that gasi nchiyo chisaine kera omonto aro gasi nchiyo Kenya chisaine kera omonto inche na graduated 2014 egasi narigetie sana in fact narigetie egasi 2015 engima From there edegree yane nganyebeka nyomba tinanya konyerusia oo because nabete very disappointed at that time na ase taiyo nonye nkorangerigwa interview I had a second class honours upper division in finance ngakora mpaka CPA those tinakora ekero naika mpaka masters ninkorete lakini tinakora ngacha nkaba discouraged naki ah Ase omwaya bono nkonya godump chibesa ntari konyora. So nkaba korwa erio tinanya korusia ng'a ng'imokie ebinto ebi ng'ende go apply egasi because I was very much discouraged. So ase gotwara omoyo omobe buna oyio omongwana oyio Nandi, nkagerete na abange baraite. I know number of my friends who are graduated nabarabwo at that time from Maseno who have not secured employment, number of them. And Naende bono sometimes omonto tari gochi orengereria beyond employment, beyond employment. So people must start thinking beyond employment because bono iga every other year abanafunzi nkorwa bare chi university nko graduate bare different courses but at every given point the government can only Yeah. can only give less than 10 percent of those people who have graduated ase omwaka so what, what happens to the 90 percent do you kill yourself bono igo mbarenge toraite. So what I will tell aba abasae, ngento nanyare koba encourage, genda chiofisi chia government bono mono mono buna youth fund, onyore chibesa korwa ororo ebeke amo, onyore chibesa korwa ororo ochake kwegendereria ng'ora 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 iga, onyore ng'aki kwanyarire gotwara ebirengererio biria ebi obwate, bianyarire gosira. Because egento eke ekero narenge korwa university namaete ng'aki, inche buna nkorwa ororo, nkare emanager ye emanager ye a very big corporate. Nabo namanyete inche. Lakini ekero ereality ekang'aka ekero nacha isiko aa, nkamanya ng'aki ebinto mbiri buna napimete, ege ebinto napimete biarenge ebing'ao. So, mpaka totware mtazamo tofauti ya ile enye tolikuwa nayo. In fact bono nabo ogotoka onyore ng'a naye kwarikire, oise gotwara oise gochange your mindset, nabo okonyora ng'aki naye kwanyarire through in fact ekero kwa e university tiga ebe ng'a ne source of knowledge egokoa because buna bono inche ase ebiashara knowledge eria nanyorete college ngonkonya ere sana because nere egonkonya nagokora day to day running of that business. Aya nkong'ere nkong'ere that enough information na that capacity in terms of you know how to talk to my client ekero nimanyete ntokobwekana nonde pengine mwenye akupata in opportunity ya kwenda university nimaete ntoko reason together that one I am not you know tindi kobabeka nse but I believe that ng'aki mpaka mbe tofauti yake so eki ngonkonya kere gese abasae baria bakorwa college babiliveti ng'a nko nko nkorwa baroo banyore egasi want to discourage them they should change their mindset because manyete mpaka abasani bane abange bare ase construction industry basomete abande JT abwo they are entrepreneurs omonto abwate chimashini chiaye chimashini chiaye chiogokoroga abwate chilifter abwate chimixer chiaye abwate chivibrator omonto momura omoke achiete aria agakora akanyora knowledge so what he went there gose she went there to collect is only knowledge ekero acha anyi apply in the outside world because chibesa echi after all ekero ebudget yasomirwe buna echi kwaroche 3.6 trillion after all echikoreta echikoba pumped into the economy so ng'aki chi ng'ai chigokonyora ng'ai chigokonyora ore aywo omonto ogenderete konya korera onyore employment so you must think ng'a chibesa echi ngai chigokonyora. Epoint nere nare gokwanera about agriculture because I believe agriculture nere ebwenerete koba e game changer ase amang'ana ya koreta growth ya GDP yaito ekine because I know currently ekero nasoete oboremi ekero na improvete an acre from 8 bags to 25 bags ngafi that is an improvement of like 60%. So nkarengereria ng'a we have we are under producing by 60%. So if toise goika our full potential in terms of agriculture gusii eke full potential omoremi o gusii ore korosia egunia eyemo ya ebituma aike chigunia ikomi oyo okorusia chigunia ikomi aike ishirini na tano oende buna Ethiopia tete nabo ogokora research Ethiopia one acre egosokia 40 bags of 90 kg you see so egento nkero bagokora differently than us ororire igo bono toise konyora that full potential number one we will get surplus kwarorire kwanza number one etokoigota number two nkorageria tore mpaka abwo bare isiko number three ecountry eministry bono nabo ekonyora surplus for export ekero twanyorire surplus for export twa improviri our trade our balance of trade ng'a ng'a bono ng'a twanyorire ribaga tokoreta ebituma korwa Mexico etogotwara ebituma togo togosokia raria togosokia isiko iga emineti ng'aki twa twa trigger our balance of trade to advantage ya abakenya. So what I was saying ase ministry ya agriculture specifically ase chi extensional officers extensional agricultural officers ekero nakora oboremi obo narora ng'a we have a lot e gap nero enene sana ase ase ekwerende ase amang'ana a agriculture. Omoremi ere omong'ina oria otabwati knowledge buna aboka amanyete omogo obokombe akoimokia aende mogondo areme chingoro abeke egetuma. In fact egasi bono iga omo omo agricultural officer abwenerete korwa office. Agende mpaka mogondo, nere obwenerete korigia omogo omo omo omoremi oyo. Because omoremi oyo because tabwati knowledge, tamanyeti gose egasi nere oo, omonto oyo omoagriculture abwenerete komotebia. Omoagriculture oyo agende mpaka mogondo, atare emegondo, arore abaremi aba are they doing the right thing? Kwarorire? Toise gokonya abaremi aba abang'ina baria bakare aria because abang'ina aba nabwo aba bakoreta ebituma ne chibunda. Abang'ina aba karosia chigunia isato korwa eka engima ere aroche ng'aki oisanekire arie eyemo aonie ibere. Omong'ina oyio iga abwenerete gotoa ebituma zaidi ya chigunia ikomi andageri aragerie omo omo omonto oito ore Nairobi aragerie gochia anyore chibesa akarere omwana efee. Igo my call to extensional officers. Tiga torwe chiofisi, togende ase abaremi, toba advise, tobatebi riraba eri riao ndibwenerete gokora iga, in fact, egovernment bono iga ebwenerete ko invest ase testing testing machines chie riraba, egere abanto aba aba agriculture batware chi enough machines, bagende babeke abaremi ase chi seminars, baba testerie riraba, in fact free omanyete bono iga gotest riraba, it is an upward to a tune of more than a thousand shillings. Omong'ina oria nabo atanyare ko raise that money, in fact ngoikere mpaka 5000 shillings gotest riraba riria, egere anyore the right nini soil composition in terms of nutrients. Bono omonto omong'ina oyo nabwene in fact ebwenerete gokorerwa free of charge, ebe buna eclinic, soil clinics. Twaenda mo soil mobile clinics, twaenda twatesteria abang'ina aba chi emegondo yabo, twaba advise, twabatebia, naende twakora chi follow ups, twamanya ng'aki omong'ina oyo nakorete the right thing, in fact by so doing, toise gokora igo gusii, na aba Trans Nzoia bakore igo, abagochia Western bakore igo, we will have enough for our people and also we have enough to export to other countries tonyare go improve our GDP abanto baito banyare because we are doing that to create jobs and also twakorire ebinto ebinge because of doing the right thing so Mbuya mono that one sana. Aha. gochia ase omo extensional officer. Aha, ekiagera ebiro biaito biatonyorire, atrezi ndaete orwe eng'ana yao y'omoerio, ototebie turnout ase okonyora chibesa chia youth fund naki ere ase orogongo rwa Gusii, Ah, naende oariganie abasae bache benyorere chibesa echi. Mm. Um, na nare go go tebia abasae ba risikari em, bado bage mbaro bagendete bwesoki buna bono mbagen mbare togendete kofundisha chi application nchire bado chire Nairobi Yeah. eh, toisire go fund igo mm, ebinto ebi ebi it is ongoing lakini rende mbanyore mono Nabo oranyore capacity yachire igoro tibakong'untirie ekegancha. So baisoki mapema. So bagatana mapema, Your mapema best. mbuya. Buna bono ntobwate opportunity ya amang'ana ya obotugi bwe chingo bwe chinchoke. Nga twachakire ko roll out eprogram eye ase togotebana naki bono echiro nero. Echiro ya oboke nero. Oboke buna twa tware koigwa na Savannah Honey, bagocha intwe tokorwa chibesa, Savannah Honey erwe emetano ikomi na etano. Ekero yarure emetano ikomi na etano ase ekiombe maybe kia abasae, then babakonye ko manage basaine contract na abasae aba, bono Savannah Honey nabwo echiro, bakogora omo ekero ba producire omotienyi o gatano omo goika, Bagore obooke boria ase siringi mia tano ase ekiro eyemo, barue babagorie obosongo bwe chinchoke chilifu inye ase egramu ekemo, eye egramu eyemo, babagorie bee pollen ase elfu moja mia sita, babagorie bee propolis ase elfu moja mia tisa. So ekero togoaka esabu eyio yonsi, yo oboke propolis, pollen, torusie sunflower igo ntorabeke ekero mogocha gochisimekera endagera chikoria, ase omwaka oyomo ekiombe eki kebwate emia emetano ikomi na etano, ege nabo ngekomocha koros chimilioni inye gochia igoro. So eyio ne program twachakire bono iga, so baria batamaeti nki bagochia gokora, baria bagoteba oborimo bwakeire, twatwarire issues ya climate change, so eye ne opportunity eyemo, abasae ko baria bare ase ebiombe, bache nonye baria bare individuals, baria bara qualify individuals, gose oria obwate ebesa yaye, bado onye tari mosae, nabo agoakikwa emetano eyio ikomi na etano. Erinde abeke chinchoke chiria, abeke sunflower naro mbuya okora gusii, nagenda aria seito bogirango moticho, nkarora esimekire buya iga. So egento batabwati ne emetana, erinde chinchoke chinya gosamisa, chirosie oboke naende chirete pollen, erinde torosie ebesa korwa ase obotugi bwe chinchoke echi, because bono abwo, okonyora abasae barikirwe babere bane batano, abakonya gosangereria obosongo obo, abakoroseria sunflower, to create employment, naende ekeombe eke kerosie chibesa chinyinge, ase okonyora in the less than a year, baakanie eloni eria, naende twamente eyende ba increase. Igo bono, echiro nero, produce, tokoe echiro. So, bwango bwango torigi, tokwane, enamba yane ere 07, 03, 277, 644. So nabo ogotonyora aria ODC, na Simon buna are iga, togoteba naki promote abasae, tokinie economy yaito. So buna abwate aria ebinto chitairi, nki nki ekeri bono arate abwate chitairi, Ebinto bia obwagachi. ebinto bia obwagachi, chisimiti, chichuma nchire aria, iga aria jogoo. Nkobatebia ere naki ekorokwa, genda iga aria, naye promote omosae omino, gose abagaka baria bare aria, promote abasae baito, erinde bakine, gochia bosio togenderere. So ngokora ntore tiari, kobwatana na abasae, erinde tokinie amang'ana ya obonchoreri, so as soon as ogotwakera esimi amang'ana ya chinchoke, toigwane naki togokora, amang'ana ayio monyore emetano eyio. So ngwakera mwaerio Ndizi TV mbuya mono ase okoba ase omostari obosio ko encourage amang'ana ya obonchoreri because korwa ase obonchoreri economy teri korosigwa ase ase ogotakora ebiashara lakini ase ogokora ebiashara no tokonyo eserikari ekonyora taxes abanto banyora chigasi na igo twakinia our economy. So mbuya mono ase okoba namba eyemo ase orari ase oko encourage amang'ana ya oboonchoreri. Asante sana. Ah, mbuya mono sana. Simon naye tokwere bono totebe kai eduka yago ere. Eduka yane ya ya hardware ere aria Jogoo, aria opposite ODM, gose ang'e ne chisito chia Naivas aria, ekorokwa Kisii East Ceramic Centre. Ekoni chitile, chisimiti, emerango, chicurtain rod, chimarbles, ebinto bionsi pi bia obwagachi. Ekio oraganie nabo ogocha iga aria ase eduka eyio, onyare konyora obokoreri obuya, naende onyare konyora ngoika tore twa twasemia eclient before ataragora eproduct yaito, igo ntobwate obomanyi na obwo obwagachi naborobwo, twachire togakora enough research. Ase amang'ana agriculture, bado ngokora nde soil testing, neba kinde ase hardware, ngokora nde soil testing, ngotiga nde enamba yane. Nabo kwenena ekiagera twakorire. Okay, enamba yane ere 0725 50 50 73 0725 50 50 73 nabo okong'akera erinde erio inche ngopimere riraba Egere nario nabo oranyore ng'aki wa improve your production, gose wa improve your yield, onyore ng'a naye gwakonyekire. Mbuya mono sana. Ah, Atos, mbaroro barimo kobwaterana ase ofisi yaino. Aha. Eh, ase ofisi tokobwatana na Nancy Oganga, Job Ombati, ntobwate nakwanire Laurent, nakwanire Ruth, nakwanire CEO Jose Murias, nakwanire Moses Simbe korwa aria ecounty yaito ya Nyamira, na abasae bonsi. Na bakwanie amaiga amange sana, naende ntobanchete, tiga tobwa tiga tobwaterane na abarai bonsi, erinde tonyare gokinia gusii yaito. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana ase ogosanga naintwe, eproducer yane ase omoroberio iga nigo arenge Abigail Nyanchama, na inche erieta riane Frida Kerubo, ngokoganeria oborigereria bore obuya goika ewiki ende naro toumerane rituko ria Jumaine, erinde tosange ase obwamo.